Patrosinadór prinsipál ba Jogu Eskolár CPLP Telkomcel, ohin entrega ekipamentu ho pakote hamutuk 700 ba komisaun organizadora. Serimónia entrega ekipamentu husi kompañia Telkomcel ba komisaun organizadora Jogu CPLP ne'e realiza iha Sentru Konvensaun Dili, segunda-feira, iha loron 30 fulan Juñu tinan ne'e. Koordenadór Jerál ba Jogu CPLP tinan 2025, Jorge Soares Cristóvão, informa, ohin komisaun organizadora simu ekipamentu sira husi patrosinadór Telkomcel ba delegasaun no voluntáriu sira ba Jogu CPLP ne'ebé sei akontese iha tinan ne'e, hanesan pasta, notebook, kantil, ID card, toalla, espellu, inklui SIM card Telkomcel. Aleinde ne'e, Telkomcel mós fasilita liña internet gratuita ba delegasaun no voluntáriu sira, hodi fasilita komunikasaun no operasaun teknolojia durante jogu sira. Di'ak, dala ida tan, obrigadu ba kolega média sira hotu ne'ebé mak dadeer ne'e bele husi tempu mai hamutuk ho ami ne'e. Atividade ida ohin, hanesan ita-boot sira hatene, fulan kotuk ita halo ona asina akordu ida ho Telkomcel, ne'ebé maka sai nu'udar patrosinadór prinsipál ba ita-nia eventu sira-ne'e. Ohin loron sira finaliza ona sira-nia komitmentu, ne'ebé maka agora daudaun ne'e. Sasán sira ne'ebé maka agora ne'e, nia empakote hamutuk 700, husi Telkomcel. Aleinde ida-ne'e empakote maka hanesan ohin hatete, iha ita-nia maskota, iha ita-nia toalla, xapeu, ita-nia ransel ne'e, ita-nia notebook, ita-nia ID. Tali ba tara ID, ita-nia sá? Kantil. No SIM card. Ida-ne'e, SIM card Telkomcel, ne'ebé maka nia funsoens atu utiliza ba delegasaun sira hotu, ne'ebé maka sei mai, delegasaun husi kada xefe da misaun, to'o mai delegasaun atleta sira hotu, ne'ebé maka sei utiliza hodi asesu komunikasaun ba sira no sira-nia família sira, ne'ebé maka durante semana rua nia laran sira estadia iha Timor-Leste. Aleinde pakote sira-ne'e, Telkomcel mós fasilita liñas internet mai iha ita-nia fatin atividade desportu sira, ita-nia media center, ne'ebé maka orsida maluk jornalista sira, ita-boot sira mós bele asesu internet gratuita iha fatin sira ne'ebé maka destakadu ona ba ita-nia atividade Jogu CPLP ne'e rasik. Tanba ida-ne'e mak ohin iha intervensaun dala ida tan, hodi Ministériu, Ministru da Juventude, Desportu, Arte e Kultura nia naran, no governu nia naran, hakarak hato'o ami-nia apresiasaun ba patrosinadór Telkomcel, ne'ebé maka ho vontade ona mai koopera, kolabora ba ita-nia jogu sira-ne'e. Aleinde ida-ne'e, ita sei iha tan mós patrosinadór sira seluk, mas tempu badak mós sira sei halo entrega materiál sira ne'ebé maka sira komitmentu ona, tuir akordu ne'ebé maka ami liuhusi Ministru da Juventude e Desportu asina hamutuk ho lideransa husi kompañia sira-nian. Obrigadu. Enkuantu reprezentante kompañia Telkomcel, Das Mata, afirma, kompañia prepara ona ekipamentu sira-ne'e nu'udar ofisiál Telkom Partner Sponsorship. No nia espera, liuhusi kontribuisaun ida-ne'e, bele foti imajen Timor-Leste iha plataforma internasionál. 12º Jogus CPLP, nu'udar ofisiál Telco Partner. I ohin ami atu entrega pakote sponsorship nian ne'ebé mak Telkomcel prepara ona, husi sasán sira ne'ebé mak ohin Sua Exelénsia temi ona. I hein katak hirak ne'ebé mak ami fornese ne'e bele utiliza didi'ak husi delegadus sira, voluntárius sira. No ami hein mós katak ida-ne'e bele sai ita-nia aktu ida hodi hitan image Timor-Leste nian iha nasaun CPLP, katak ita preparadu ho buat sira ne'ebé mak ita sei fornese. Sente husi ne'e de'it husi parte Telkomcel nian, ami prontu atu kolabora nafatin nu'udar official telco partner durante eventu ne'e hala'o. Ne'e husi ami, obrigadu. Obrigadu. 12º Jogu Eskolár CPLP sei hala'o iha Timor-Leste iha fulan Jullu tinan 2025, ho partisipasaun husi rejiaun CPLP tomak. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.